An Caighdeán Oifigiúil, bín daoine caint faoi, bín daoine eile tuairte maith faoi, go dtí atá. Well, tá lidú an san aim mar a deartha is Caighdeán don réalaigh scríofa I gcúrsaí oifigiúla tuair scalatha achtainna agus rudí mar sin. Teach na oifigiúla agus an drama ceap an Caighdeán Oifigiúil is aistrithirí iad dithe in Oireachtais, ranóg an aistrichan na thugtar arthú, agus bhí siad a geirí sraidh réalatha gramadé le go mbeadh leanú na hasan a gcuid ibre. Sna teach na churann siad héan ar fáil, agus chuir siad na Maltaí sin I bhfuirim leor, an sna Caighidí, leorbag gramadach na Gaeilge agus litrú na Gaeilge an Caighdeán Oifigiúil. So sin go bonus an rud atá in sa Caighdeán Oifigiúil. Catí ar masú gé a bhí leis? Is dóithe ceannas go bhfuil an réalaigh rointe I ganhaintí agus go bhfuil barna mhór idir chuid na canhaintí sin. Rud go bonusach le Albert mar seo chuir gas, I made a house for myself, or I built myself a house. Sin rud a deirú an toltach run má teadú hen, agus sin rud a deirú an muomhnach na do dhéanas tig rom fénig. Is má churann tú an dárad sin a gomparaid le chéile run má teadú hen agus do dhéanas tig rom fénig. Tá differ mór idir na habertí sin, agus bhí daoine a gharca seo sa ráit le hen, ba tá an teangaí seo le húsáid sa chóras idechais go náisiúnta, ba tá se le húsáid sa stad chóras, tá gé le canál leanúnachas agus le canál Caighdeán scríofa. Agus siún pointe táhairta gur Caighdeán scríofa tá níall Caighdeán ar bíon fachaine na Gaeilge lórtha agus ba déir daine leat go bhfuil tú caint go mí Caighdeánach níl bonus a bhíle sin mar níl léad radan agus Caighdeán lórtha. Catí min daoine mí heasta faoin Caighdeán do bhharil? Is dóithe mion mí hiiscintí an stáile daoine go bhfuil an Caighdeán canál cathú an oscar go bhfuil sé déanú bagas fiú de chaint na Gaeltarta. Agus ní dáilm go raibh sin I gceist ag na daoine a cheapan Caighdeán. Cuid mhórda na daoine a cheapan Caighdeán bas a Gaeltart iad. Ach sin an combat ceannas go bhfuil stadas sa baint leis a Caighdeán. Ma tá tú geirí post ó intimachas é na Gaeilge mar hampla gomininic ní lord eit Gaeilge na Gaeltart a bhagad cai tú ólas a chur ar a Caighdeán Oifigiúil seo agus bit go gur an sin is dahar gíní sílan siad gur gneanna sé canál dí lochail ar Gaeilge na Gaeltarta. Agus comáile sin nar a ceapú an Caighdeán bhí se le húsáid I deach san na Oifigiúla a tá sé né leat nó máhrad bag agus sílam go déan daoine thar fór gomininic a geirí an Caighdeán a chur a bhaim ar gachaile rud. Fógra bag le crothú I seopa mar hampla bhirte a geirí a bheith Caighdeánach agus beilioga affran agus teach na litiart a fiúháin bíon daoine a geirí iad sin a bheith Caighdeánach agus ní hiige sin a ceapú an Caighdeán Oifigiúil agus is stálam go garan sin is deacharíní rubag. Agus bíon daoine eile frídí eile, cé acu focail atá ceart, mada ná madra ná madú, go dtí is cúis lei sin? Well, an rud atá sin ran go aistrichan bhain siad cuidmhór ibre margheallar réalatha gramadé ach níarann siad mar an faoi star focail na Gaeilge agus fagó an obair sin faoi as an éitseo faoi as Gaeltartír chanil Níall O'Donnell as Lochan Dúr a bhíonna agurthóir ar folklór Gaeilge Béarla a fáil siús na seaarthaidí agus bhí an obair a bhí le déanamh ag Níall na focail Caighdeánach a bhain a facóach éit a bhfuil níos mó na leogan amháin den acail an. Mar sin dá an sampla sin a bhí agad madra, tá madra a bartin den tír, tá madú inú na ngáil, tá madda a ganachta, agus began dá ceann amháin acu sin a ranú mar leogan Caighdeánach. Agus madra a ranú sé sa chas éirithe seo, ach ní raibh sé geirí a thart le fis go bhfuil madú mícheart, na madda mícheart, an rud a rinn se tá siad stís an achlór mar leogan athe malartathe agus sin chéile talile sin go bhfuil siad ceart, go dtí le iad a úsáid ach bardait madra a úsáid mas teach Caighdeánach atá scríomh agad, ba tá daoine súil a bheith Caighdeánach bardait madra a úsáid. Agus an dóid ar léirí se sin san achlór, ma hen tú go dtí madú mar hampla, tefi tú go bhfuil cótha bag
có ananis nó equal sang a dul dro madra agus sé an tróir atá sin na gur bé madra an rud caiideanach agus go bhfuil madú ina legan malartach. Ach ní hanam sin go bhfuil sé mí cheart ar bhealach ar bí, ní hé sin a rud a bhí sé geirí a chót le fes.